איך דארף דיך דאנקען, דאנקען אויף ניסים, ניסים, שטייט פון רבינו פרץ, רבינו פרץ ורבותינו הראשונים, יעצט איז געווען אין זיינע צייטן, איז געווען א מגיפה, געווען א מחלה ביי גוים, ביי גוים איז געווען א מחלה, און ס'איז געווען טויזענטער טויזענטער גוים, צענדליגער טויזענטער גוים געשטארבן פון די מחלה, און ביי אידן האט עס בכלל נישט אנגערירט, אינגאנצן נישט. אינגאנצן נישט אנגערירט די מחלה, און שפעטער האבן די גוים געזאגט אז גיב א קוק ביי אידן האט עס נישט אנגערירט נאר ביי גוים, האבן די גוים געזאגט אז סימן די אידן האבן עס געברענגט, און חושד געווען אידן האבן עס געברענגט, און עס האט זיך אנגעהויבן זייט דעמאלטס רציחות מיט עינויים קשים ומרים ביי אידישע קינדער פון די גוים, רציחות מיט עינויים, ווייל זיי האבן חושד געווען אז די אידן האבן עס געברענגט, ווייסט איך ביי אידן איז עס נישט געווען, האט דער רבינו פרץ דעמאלטס געזאגט. אז דאס וואס די די וואס איז געווען די די רציחות מיט די עינויים, פשוט ווייל די אידן האבן נישט געדאנקט דעם רבונו של עולם אויף די וואס, ווייל מען האט נישט געדאנקט, מען האט נישט געדאנקט אויף דעם וואס איז נישט געווען דארטן די מגיפה ביי זיי, אויף דעם איז געקומען די רציחות די עינויים. וואס הייסט אז א איד דארף דאנקען, דאנקען דעם רבונו של עולם, דאנקען על הניסים, און דאנקען בכלל א איד דארף דאנקען, א געזונטע דארף ער דאנקען דעם אייבערשטן, דאנקען על הניסים וואס איז דא. די גמרא זאגט ארבעה צריכין להודות, דאך בהודו לה' כי טוב, די ארבעה וואס צריכין להודות, די וואס פיר וואס דארפן דאנקען, ווער איז דאס? חולה שנתרפא, יועץ של בית האסירים, הולכי ימים, הולכי מדבריות עוברי ים ונהרות. איז די לשון אין די גמרא דארטן איז ארבעה צריכין להודות. מען פרעגט דארטן וואס שטייט צריכין? אין די גמרא נישטא קיין צריך, אין די גמרא איז דא חייב, פטור, מותר, אסור, וואס איז צריך? צריכין. איז אזוי, די שב יעקב, די שב יעקב ברענגט אז צריכין להודות איז די טייטש, מען שטייט נישט חייב, ביסט גארנישט מחויב, נאר שטענדיג ווען ס'פאסירט א נס ביי מענטשן, איז מען, די גמרא זאגט דאך אם עושים לו נס, מנכין לו מזכיותיו, מיט דעם ווען דו דאנקסט דעם אייבערשטן, צאלסטו דעם חוב, איז פריעת חוב אז מען זאל נישט מנכה זיין פון די זכיות. דאס הייסט צריכין, ביסט גארנישט מחויב, ס'איז נישט חייב, ביסט גארנישט מחויב. נאר דער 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 דאנקען, דאס איז דער פריעת חוב אז מען זאל נישט מנכה זיין בזכיות. אבער דער אלשיך הקדוש זאגט א טייטש ארבעה צריכין להודות, וואס איז דער טייטש צריכין, וואס איז דער לשון צריכין, זאגט דער אלשיך הקדוש אז דער צריכין איז דער טייטש אז דער רבונו של עולם וויל פון א אידן כסדר ער וויל מען זאל דאנקען, דער מענטש זאל דאנקען, דריי זיך ארום דאנק. און דער מענטש, ברוך השם איז געזונט, דרייט זיך ארום, געזונט, פריש, אלט, דאנק! א מענטש, ער נאר ער וויינט, ער איז דאך נאר מסוננים, ס'קומט אים און ס'קומט אים, ער ווייסט נישט צו דאנקען. איז וועגן דעם לא עלינו, לא עלינו פאסירט די זאכן, אז ער ווערט א חולה, צו אין בית האסירים, ווייל דעמאלטס הייבט ער אן צו שרייען, אוי, שוין יסור נאר דער מר המוות הזה זאל ער אוועקגיין, ער וועט זאגן נשמת, ער וועט זאגן מזמור לתודה מיט דאנקען. איז דערפאר געשעט די זאכן פארוואס זאל ער זאל דאנקען? זאגט ער ארבעה, די וואס ס'געשעט די פיר זאכן זאגט דער אלשיך הקדוש ווייל צריכין להודות, ווייל דער מענטש דארף דאנקען, ער ווייסט נישט צו דאנקען, דאנקען דעם רבונו של עולם, און מיטן דאנק. מיטן דאנק, מיט דעם נעמסטו אוועק ער זאל נישט דארפן, מען זאל נישט דארפן צוקומען צו די אלע זאכן. ארבעה, די זאכן געשעט פארוואס? ווייל צריכין להודות. ווייל מען דארף דאנקען. מען זאגט דער רבי ר' מאיר פרעמישלאנער, ער זאגט מי חכם וישמע אלה ויתבונן אין חסדי השם. זאגט ער מי חכם, דאס שטייט נאך די ארבעה צריכין להודות, די חולה שנתרפא, שבות האסירים, די אלע זאכן. זאגט ער מי חכם ווער איז קלוג וישמר אלה, ער זאל ווערן אפגעהיטן פון די זאכן, ער זאל נישט אנקומען צו א חולה, ער זאל נישט דארפן אנקומען יושב בית האסורים מיט די אלע שוועריקייטן, ויתבונן חסדי השם ווען דו ביסט געזונט זיי דיך מתבונן חסדי השם. אזא שטייגער ווי די אלשיך הקדוש טייטשט ארבעה ווייל צריכין להודות, דאנקען דעם אייבערשטן. א מענטש איז דאך געבויט אזוי עפעס יעדע זאך פילט ער נאר אז ס'קומט אים און ער וויינט נאר וואס ער האט נישט. און ער זאגט איינער זאל אריינקומען צו מיר ברוך חיים. האט אים געזאגט, איינער האט איבערגעלעבט דעם קריג, האט איבערגעלעבט דעם קריג, געראטעוועט געווארן, און ער האט זוכה געווען, האט שפעטער חתונה געהאט, און האט געהאט א אינגל, איז ער אריינגעגאנגען צום אמרי חיים, האט אים געזאגט, ס'קומט זיך מיר א מזל טוב רבי, האט ער אים געגעבן א גלעט, האט אים געפרעגט, וואס נאך קומט זיך דא? נאך קומט זיך, ס'קומט זיך מיר א מזל טוב. זיי ברענגען ביים חזון איש אויך, איינער האט אים געזאגט אריינקומען, האט ער געזאגט, ס'קומט זיך א מזל טוב, ער איז ארויסגעגאנגען. האט מען געהערט ווי חזון איש רעדט אזוי צו זיך, ס'קומט זיך מיר א מזל טוב, ס'קומט זיך מיר. פארשטייסט? די מענטשן וויסן דאנקען דעם אייבערשטן, ער ווייסט ס'קומט אים גארנישט, ער דאנקט. קומט מיר גארנישט, ער דאנקט ער. א מענטש איז דאך געבויעט אזוי נאר פון וויינעראציעס. אין ירושלים פלעגט מען זאגן אז די וועלט זאגט דאך עפעס אזא ווארט אז מען דארף קוקן אויפן פילן האלבע גלעזל, דאנקע, יא, נישט אויפן ליידיגע האלבע גלעזל. אין ירושלים האט מען געזאגט ווער האט דיך בכלל מחליט געווען האסט אזא גרויסע גלאז וואס דו זאגסט עס איז אפילו נאר א האלבע גלעזל, אפשר האסטו א קלענערע גלאז און ס'איז פיל? אפשר איז די גלאז פיל? ס'מאכט מיר אויס אזא גרויסן כוס און ממילא קוקסטו איז דא א ליידיגע האלבע, ווער זאגט דיר בכלל אז ס'איז אזא גרויסע כוס? על כל פנים, וחכם וישמר אלה איז בהתבונן אין חסדי השם, זיך מתבונן זיין חסדים די גאנצע צייט מתבונן זיין חסדים און דאנקען דעם רבונו של עולם. אזא בריוו פון רבי עקיבא אייגער, ווי רבי עקיבא אייגער שרייבט אין א בריוו, שטייט זבח תודה יכבדנני ושם דרך אראני בישע אלקים. זאגט דער רבינו, זאגט דער רבי עקיבא אייגער אין בריוו, אז מטבע הדברים אז איינער איינער האט געמאכט יענעם א טובה, צו א טובה האט געמאכט, צו געגעבן געלט, צו געטון א טובה, איז מטבע הדברים טאמער דו דאנקסט יענעם, דו דאנקסט אים, גיסטו אריין יענעם אין הארץ אז ער זאל מאכן נאכאמאל אזא טובה. טאמער דו דאנקסט נישט, דו דאנקסט נישט, פארגעס פון צו בעטן נאכאמאל א טובה. אזוי האט דער רבונו של עולם אריינגעלייגט אין טבע הבריאה. אין טבע הבריאה האט רבונו של עולם אריינגעלייגט אז אז דו טוסט, דו דאנקסט, וועסטו קריגן נאכאמאל. און אז נישט, קענסטו פארגעסן פון פון נאכאמאל בעטן. זאגט דער רב עקיבא אייגער ווייטער ממשיך אין בריוו, על אחת כמה וכמה ווען ס'איז א שר, א שר, האסט אים געמאכט א טובה, דו דאנקסט נישט, פארגעס פון צו בעטן. אז דו העסט דאנקען גיסטו אים אריין אין הארץ צו נאכאמאל בעטן, נאכאמאל צו געבן א טובה. איז ער ממשיך, על אחת כמה וכמה דער מלך מלכי המלכים האט השגות מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. אז דו דאנקסט, דאס ברענגט אז זאלסט האבן נאך טובות. טייטש ר' עקיבא אייגער זבח תודה, ווען דו דאנקסט דעם אייבערשטן, יכבדנני, מיט דעם וואס דו, מיט דעם ביסטו מיך מכבד. זבח תודה, ווען דו ווען דו דאנקסט דעם רבונו של עולם מכבדנני, זאגט דער אייבערשטער מיט דעם ביסטו מיך מכבד, ושם דרך, דאס מאכט די וועג אז אראני בישע אלקים זאל זען נאך ישועות, דאס איז דער וועג זאלסט זען נאך ישועות, מיט דעם דאנקען.